Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi sama ya Jamila Ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi sore ayah nyari jajanan teman-teman di pasar. Ayah ketemu juragan kontrakan sewa ruko teman-teman, mantep bener ya. Ini mah emang bener-bener ondel-ondel sultan teman-teman. Dia lagi nagihin uang sewa rukonya. Nah, pada penasaran kan? Nih cus lihat aja videonya teman-teman. Teman-teman, ayah lagi pengen nyari jajanan sore nih teman-teman nih di pasar. Enaknya jajan apa teman-teman ya? Sembari kita nyari jajanan, sembari nyari ondel-ondel, ada kagak ya di mari ya? Ayah udah nyium bau-bau ondel-ondel nih teman-teman sampai mari-mari. Mana ya? Oh no, dia no, pakai baju warna biru no, sebelah kanan, sebelah kanan. No no, nah, iya bener no. No sapi, kayak kenal. Oh, Bang Japra, panggil Bang Japra. Oi Bang, Jamila nih Bang, Bang, dah kagak denger Bang. Bayar kontrakan, cepetan. Bayar. Bang, jangan galak apa? Jamile teman kecil ayah yang dulu sering ingusan, ha. Jangan apa kabar Jamile? Iya. Wah. Bang, ngapain lo, ngapain? Ini ayah lagi nagih uang kontrakan dulu. Bentaran ya. Wih, canggih semuanya, Bang. Iya. Udah, bentar nanti ikut aja ya makan bakso. Ah, beneran ya? Iya. Ayah nagih dulu. Ah, alhamdulillah teman-teman. Rezeki emang kagak kemana. Ada es buah. Ntar dulu deh teman-teman. Ayah pengen mesen nih es buah nih. Lah, tapi duitnya kagak cukup, Bang. Ah, udah deh, lanjut aja deh teman-teman ya. Ah, kagak cukup duitnya. Nah, ada ondel-ondel lagi noh. Noma empok yang jualan nih yang pernah kita videoin nih teman-teman. Kita panggil ya. Pok, empok masih jualan, Pok? Halo empok. Yeah. Kagak, Pok. Ah, kagak jualan? Iya, sekarang jadi anak buahnya Mang Japra. Wah, iya. Sultan kontrakan ya? Iya, kontrakan ruko ya? Iya, bentar nih lagi dulu. Ah. Ih, cakep dah. Keren bener dah Bang Japra. No dia no, kita udah sore nih ya, udah malam nungguin Bang Japra lame bener. Pengen lagi dulu nih teman-teman, lumayan kan makan bakso gratis no dia no, kita kagetin ya. 1, 2, 3. Oi, Bang Japra, ayo makan bakso. Siapa ya? Kenal? Nggak tahu siapa ya? Ampun dah, giliran ditagih dia pura-pura lupa. Ah, gimana sih? Ah, daripada nagih-nagih begitu, mendingan aja cari jajanan sendiri ya. Ada kagak ya? Jajanan 1000-an dapat sekantong plastik. Nah, kita cari deh teman-teman. Aduh, jajan apa enaknya ya? 1000 tapi dapat sekantong plastik. Ntar dulu teman-teman. Nah, ada ondel-ondel lagi noh teman-teman. Jaga parkir nih ya. Ih, di sini mah ya ondel-ondelnya cakep-cakep dah. Duitnya maksudnya kagak kayak Jamile. Pulang aja deh teman-teman, kagak ada 1000-an dapat sekantong.